Við erum hér í 11. viku og þetta seinasti fyrirlestur með einhverju efni frá mér í næsta mánudag og næstu 2 vikur verða kynningar á einstaklingsverkefnum og bara svona eitthvað spjall eins og tími gefst til. En við ætlum að byrjum í dag á bara svona smá spjalli og ætlum aðeins að skoða núna tengt verkefni 5 meira. En verkefni 5 var eitthvað sem við byrjuðum að skoða í seinasta tíma og snýst það að setja upp með einhverju svona hella CMS-kerfi sem að gerir mjög margt af því sem við erum búin að vera að gera í dag. Þannig að það svona geymir gögnin okkar, validator þau, með vefþjónustulag onna þau og alls konar sem við getum gert til þess að búa þá til verkefni þar sem að við erum til dæmis að búa til VF fyrir fyrirtæki X sem bara einhver nálægt okkur sem að við viljum bara geta búið til einhverja forsíðu og verið með fréttir eða vörur eða eitthvað eða opnunartíma, bara eitthvað presence. Og við viljum geta gert það þannig að við búum til vefinn en síðan þau sem við erum að búa til vefinn fyrir sjálfbærum það að fara inn og uppfæra myndina á forsíðunni eða textan eða eitthvað. Og þá getum við skilgreint þetta módel eins og við skoðum aðeins í seinasta tíma í til dæmis Datto og búið síðan til framenda project í til dæmis Next.js sem að sækir þessi gögn úr API-inu sem að þetta kerfi býður upp á og birtir út frá þeim komponentum sem við erum búin að búa til. Og við gerum og ég bjóð til spurningavefinn þar sem að ég var í raun bara að setja upp eitthvað svona tengt því sem að við vorum búin að gera í gegnum þessi verkefni. Þetta konsept spurningavef sem var svona það sem við vorum að gera í þetta árið og þá bjóði til eitthvað ég með spurningu, ég með einhverja tengingu við það sem flokkurinn og inni get ég sett inn einhver texta, þá sjá ég að þetta með einhverju svona editor og ég get sett eitthvað fínt og ég get sett eitthvað constraint þannig að ef ég seti þetta svona að þá var ég búin að setja reiturinn fyrir titilinn verður að vera minnstu kosti 3 stafir, í mesta lagi 100 stafir. Þannig að ég bara skilgrein þetta í einhverju viðmóti og ég fæ bara þessi gögn. Svo flokkurinn hann tengdur þannig að við fáum bara val hann og allt þetta sem við erum búin að vera að gera. Erum við bara með viðmóti þess að setja þetta og geyma þetta á einhverju gagnastóri hjá þessu fyrirtæki sem gefur út Datto. Svo endum við á því að vera að skoða að við vorum með eitthvað svona GraphQL API þar sem ég get sagt fyrir alla spurningar gefðu mér titilinn á henni, gefðu mér síðan flokkinn hennar og svo getum við fengið eitthvað aukalega, ég ætla að fá líka bara textan og þá erum við komið með bara allt og þá getum ég keyrt og þá getum ég séð gögnin sem þetta gefur mér og ég fer síðan til baka ég bý til aðra spurningu og þá fer ég tilbaka new record og þá ætla ég að segja hvað er best að forrita lengi í HTML, ég veit ekki HTML og það er bara eitthvað þetta er ekki góð spurning, bara eitthvað hvað er X? Já, ok. X er oft notað í vefforritun. Hvað er það sérstaklega þegar rætt er HTML? Og þá get ég sett eitthvað eitthvað svona og við getum sett eitthvað image eða link, prófum bara að setja mynd eitthvað, einhver testmynd. Þetta fólk er pottet að hugsa HTML. Þá sjáum við við fáum þetta síðan í Markdown. Svo vistum við þetta og þá getum við fara aftur og aftur queryað. Þá erum við komið með 2 item eða 2 record og þá sjáum við fáum bara þetta í raun bara Markdown. Þannig að allt þetta er Markdown sem við fáum. Þannig að við myndum síðan þurfa að túlka Markdownið yfir í HTML hjá okkur í framvinda.
og við getum bara haldið áfram þarna og búið til í raun gagnamódelið og grafið sem við erum í raun að skilgreina, af því að GraphQL er í raun bara graph-based API, þar sem við byrjum bara að búa til einhver entity sem að eiga sér síðan einhverja tengingar eins og við erum búin að vera að gera. Þú ert með spurningu sem á sér flokk og flokkurinn á sér einhver eigindi, en spurningin á sér líka svör og svo getum við stakkað yfir eitthvað meira. Við erum með verslun og verslunin á sér vörur og vörurnar á sér flokka og hann er ekki mikil dýpt í því, en kannski blogg eða eitthvað svona greinalisti. Við erum með vefsíðu sem er með ákveðna síður og ákveðna síður eru bara með efni, svo erum við með greinar og greinar eiga sér höfund og höfundar eiga sér nafn og mynd og bio og eitthvað svona, en greinarnar eiga sér líka flokk og flokkarnir eiga sér þetta og ég get verið að skoða þetta frá mismunandi. Ég vil fara á flokkasíðun og sjá allar greinarnar sem er í flokknum. Ég vil fara á höfundin og sjá allar greinarnar sem höfundin hefur skrifað. Þannig að þetta verður graf og með GraphQL getum við sagt allar spurningar sem eru eitthvað svona, en svo getur ég líka sagt allar spurningar og filterað og sagt flokkur á að vera equal to þá þarf ég líklegast að finna ID-ið á honum, ID, tökum þetta út svo sé ekki bilað, nei, svona ID, eitthvað og þessar spurningar eru reyndar báðar í þessum flokk. Nú spurning hvað er ég að gera vitlaust, double quotes, fyrirgeðu. Svona, nei, svona, nú er ég bara eitthvað að giska svona, nú sé ég bara þetta, en ef ég fer og ég segi að þetta sé JavaScript, seifa, þá fæ ég eina spurningu sem er í þessum flokk. Þannig að þarna geti ég verið með eitthvað sem sækir flokkana, ID-in og titilin og svo segi ég, heyrðu, fara inn á flokkasíðuna og geði mig bara flokk sem er svona, sem er þetta ID. Eða sem er not equal to, eða in, not in, eða exists. Þannig að það getur sagt, geði mér alla flokka nema þetta. Ég get ekki notað þess að filtra jafnvel spurningarnar og verið með bara, hér eru allar spurningarnar og svo get ég ítt á, sýndi mér allar spurningarnar í HTML og CSS, ekki JavaScript. Og þá get ég notað þetta til þess að segja in og þá get ég verið að filtra inn rétt ID og fengið tilbaka lista af niðurstöðum. Og þá get ég sagt nákvæmlega það sem ég vantar til þess að birta gögnin. Og það er þetta graf aspekt af þessu. Þannig að ólíkt því sem við vorum að gera í REST, að við þurftum kannski að gera 2 eða 3 fyrirspurnir til þess að fá öll gögnin sem við þurftum til þess að búa til viðmótið okkar, að þá með GraphQL get ég búið til eina hverju sem sækir allt sem þarf til þess að birta ákveðin skjá eða ákveðin lista eða eitthvað. Af því ég bara drilla mig niður eftir því hvað vantar. Þannig að til þess að gera þetta kannski svona smá þannig ég ætla að vera með author og add new field og það er text og single line og það er bara name og svo ætla ég að segja líka single line uppáhalds spurningaflokkur. Það fara og laga uppáhald spurningaflokkur, eitthvað svona. Og svo getur ég farið og ég getur sagt author og ég ætla að segja það er Óli og byrjum við, ég glemdi að velja hvað þetta átt að tengjast. Þannig að er þetta á að vera question category, svona. Og þá getur ég farið uppáldið mitt er HTML. Og þá getur ég farið í question og þá getur ég uppfært hana og sjáu, þú veist þetta er bara eins og ég væri að gera altera módelið mitt með Prisma eitthvað svona. Ég er bara búið til tengingar og ég er búið til one-to-many tengingu þarna og ég ætla að segja að þetta getur verið margir
authors og þá er það hérna og þeir koma úr author það er eitthvað mjög flókið það gekk þá getur ég fara aftur hérna og ég ætla að búa til annan author og það er bara einhver og það er einhver sem að ég setti þetta á vitlaust model my bad þannig að eyðum þessu förum hingað og editum þetta model nei, svona og segjum hérna authors og þetta ætlar að fara úr svona og hérna get ég sagt, það verður að vera minnst okkur einn höfundur, það verður að vera einn höfundur en hámarki 3, það verður að vera minnst okkur 3, þannig að við getum búið til mjög flóki validation sem passar upp á það að viðmóti sem verður til úr þessu er nákvæmlega, eða svona næstu eins og nákvæmlega og við viljum, af því að notendur koma alltaf að valda manni smá hausverkstundum, koma að gera eitthvað sem maður gerði aldrei ráð fyrir, en nú getum ég farið hérna og ég get sagt þetta hérna að það eru 2 höfundur af þessu hér. Okay. Og núna myndi ég vilja á hérna síðunni fyrir þessa spurningu, birta bara spurninguna, svörin, en síðan fyrir neðan titilinn myndi ég vilja vera með flokkin sem hún er í og svo alla höfundana sem að skrifa hana og það væri svona lítið sem að uppáhaldsflokkur þessa höfundar er og svo valin flokkur. Og ef þið myndi hugsa ykkur að sækja þetta einhverja restþjónustu, þá myndi þið þurfa að sækja kalla í eitthvað author þjónustu, þið þurfa að kalla í question, hugsanlega category, hugsanlega answers, margar fyrirspurnir, en í þessu þá geti ég farið hérna og ég geti sagt ok, ég með þetta svona og ég er með hérna authors og þar væri name, ekki svona, já, ég gerði, tökum bara þetta út, svona, svona og þá fæ ég hérna reloadu þessu svo hún pikki upp hérna autocompleted og þá er hérna name við getum authors record þá getur sagt name en ég vil líka vita síðan uppáhalds spurningaflokkur og það er title þannig að þá fæ ég þetta svo er hérna spurning sem er ekki með neina höfunda þá fæ ég bara tómafylgið. En hérna fæ ég í raun í einni fyrirspurn allt sem ég þarf til að birta hugsanlega bara allan skjáinn af gögnum sem ég er með. Hugsanlega myndi mér vanta aukalega, við myndum til þess að vilja búa til fyrir vefinu, ég væri með navigationið og það var hægt að laga það líka, eða breyta því, eða það var einhver footer og þá getur maður búið til eitthvað svona, eins og ég ger þetta yfirleitt, þá býð ég til eitthvað sem heitir layout og þá er það svona single instance af því það bara kemur fyrir einu sinni og þar getur ég sagt text og það væri structured text og það væri footer og það væri bara allir textur sem myndi birta út í fæti og sem væri bara copyright 2025 eða eitthvað meira og vista það og svo getur ég líka sagt ég gæti satt link sko, en svo er hérna í þessu er samt menu item, þannig að þetta sækja menjúin hérna, þannig að ég get verið búin að raða þessu einhvern veginn upp og byrt það. En þarna er ég bara að búa til, módelið, ég er að búa til gagnastruktúrin sem ég ætla að byrta og síðan ætla ég að fara að byrta þetta og þá geti ég farið bara inn á Datto CMS og ég geti bara farið hérna í Developers og ég geti farið í Starters og ég geti farið bara í Next.js Starter Kit og ég ætla að fara hérna og hérna endum við svolítið í sensta tíma og þá erum við hérna bara með hvað er þetta með í settings bara hvað TypeScript útgáfa þetta er og þá erum við bara með hérna Next.js uppsetningu sem er bara uppsetning á projekti sem nota Datto. Þannig að það er búið að setja upp í
þessu, það eitthvað div og bara allt þetta. Svo eitthvað generate schema sem sækir þá í raun GraphQL schema. Þegar við sjáum hérna, ég valdi að þetta á að vera strengur og þetta á að vera tenging í þetta. Þannig þá getum við bara fengið TypeScript típuna líka út frá þessu. Svo eitthvað nota prettier og það bara allt sett upp hérna sem ég ætti að þurfa, vonandi. Þannig ég geti bara farið hérna og sagt bara copy og núna í staðinn fyrir það að vinnið út frá einhverju tómu repo eða einhverju repo sem ég gef, að þá var ég bara að nota þetta bara alveg eins og frá einhverjum öðrum sem að væru hérna förum bara á eins og frá þessu datáliði. Þá getum við farið í þetta og opna þetta. Og þá sjáum við að þetta package lock, þannig að þetta npm. Segjum bara npm install. npm install. Ok. Og meðan við býðum til því getum við kíkt hérna og þá sjáum við eitthvað hér. Ok, quick start, create an account, set up GitHub integration on Vercel. Svo eitthvað hérna sem við getum ítt á okkur takka og þá getur þetta bara gert allt fyrir okkur ef við erum búin að setja upp integrationin sem við skoðum hérna í gennum marketplaceið senast. Svo getum við sett upp environment og þá segir hún bara hérna, þetta bara eins og við höfum verið að gera. Það eitthvað environment sem að setur ykkur að lykla. Þannig að það einhverju lyklar hérna sem við þurfum. Þannig að setjum það, eða gerum bara eins og stingum upp á, fylgjum leiðbeiningunum. Svona, þá fáum við eitthvað env local hérna og copy the values of the following tokens. Þá þannig að ég þarf að fara secure string. Hérna var þetta að fara inn og laga stafsetningavillu og gera pull requestu á þetta og fá commit. Sjá, þannig að þá getum við farið hérna og við getum, ok, við þurfum að fara hvar var við hérna og lesa leiðbeiningarnar. Go to settings and click API tokens. Settings, project settings, API tokens. Hérna. Þannig ég get kopjað þetta, setja only, svona, svo eitthvað published og þetta þarf ég í raun mismunandi token til þess að geta fengið, ef ég ekki búinn að publish eitthvað ákveðið eða ég myndi vilja geta publishað gegnum API-in, þá þarf ég alla þessa tokena. Þannig að sjáum hvort ég þurfi nokkuð þennan hérna og secret API token og þetta er í raun sett svona eins og við settum upp svona aðeins fyrir hérna fyrir sessions. Þetta er bara einhver random token, þetta er bara einhver random strengur sem er nógu langur til þess að búa til entropíu, til þess að búa til eitthvað sem við notum til þess að encrypta og decrypta eitthvað í appinu okkar. Ok, svo failaði eitthvað hérna, failed to load schema, þannig að það vantar hérna einhver token hjá okkur og Dato CMS published content CTA token, ok, hann er komið núna, þannig að þá getur ég bara keyrt þetta aftur. Þannig að npm install keyrði þetta og keyrði síðan eitthvað í framhaldinu. Ok, schema was generated successfully. Og þá sjáum við hérna, við fáum eitthvað schema.graphql. Og þá getum við, ef við kíkjum hérna, þá getum við fengið question category. Þannig hérna sjáum við bara að módelið mitt er búið, er núna komið hérna sem eitthvað schema sem er þetta að nota. Þá getum við keyrt run dev og þá er spurning hvað við sjáum hérna. Þá fáum við bara eitthvað, ok, basic, simpler code, great to start exploring. Þá fáum við eitthvað hérna, þá sjáum við í raun að þetta er í raun að sækja einhver gögn einhvers staðar frá og við sjáum hérna ég er eitthvað /basic
Ok, þá getum við fara að grafa hérna, ok, hvað er app, base layout, basic, page, ok, hérna er verið að sækja ykkur gögn og þá sjáum við hérna, nú er ég með eitthvað sem merkir þetta sem GraphQL og ég byrja að skrifa eitthvað út af því að búið generate skemað, þá er ég með hérna typing inn í þessu, þannig ég þarf að fæ þetta núna hérna en þetta er nú samt eitthvað, býtum við, hvaðan er verið að sækja þessi gögn, þá sjáum við hérna, ok, þetta er GraphQL-ið, fragment er eitthvað sem við notum til þess að þurfa ekki að endurtaka okkur aftur og aftur og aftur og hérna er eitthvað generated metadata, hérna fáum við svo page, ok, execute query, include drafts, ef við finnum ekki page þá er það not found, svo er eitthvað page title, svo kemur eitthvað structured text og hérna er verið að rendra eitthvað og ok, en er þetta að koma eitthvað frá okkur og þá við förum hérna og skoðum og þá er hérna page sem var til sérstaklega og þetta er page sem er verið að rendra, þannig við fyrir núna og sko ég held að við gerum bara lokum aðeins hérna svona og lokum þessu hérna að splittum hérna yfir í þetta að þá er eitthvað hérna og þá er spurning sko ef ég gerir svona og vista og publisha hvort að þetta komi hérna auka spurningamerki, nei það er ekki að gerast, ok þannig að það er spurning hvernig þetta er að haga sér og þá er þetta hérna, þú veist, við erum að fá rosa mikið úr þessu, þannig að gerum hérna, ok, það kemur þetta page title, execute query en það sem við þurfum að gera er bara að lesa í gegnum þetta og læra á hvernig þetta er að sækja hlutina. Þannig að það er svolítið það sem að verkefnið snýst um. Að því að leiðum komið þetta þá getum við bara í raun afritað þetta og búið til nýtt sem er með nýju query til þess að sækja það sem að þarf. Þannig að það var í raun sækja síðu, sækja einhvern lista og sækja síðan einhverja staka fæslu. Þannig hérna getum við farið eitthvað real-time updates route og you need to insert a secret API token. Secret API token, ok. Ó nei. Þá er spurning hvort okkur vanti þennan hérna token. En ekki gerist. Sjá. Unauthorized. Setti ég eitthvað vitlaust um token. Bob. Herru, kvikjum aftur á þessu. Fór hann eitthvað inn í... Nei, ok. Nú eru spurningamerki mín komin, þannig ég þurfti að restarta til þess að láta það virka. Þá getum við farið hérna og við getum séð að við erum með basic page hérna og það er page hérna sem er með þetta query. Þannig að ég myndi afrita þetta og búa til eitthvað sem ég myndi sækja frá spurningunum minni og þá er spurning hversu mikið ég geti endurnýtt hlutina hérna til þess að geta látið það birtast. Af því að þetta hérna er í raun að rendera þetta structured block sem eru gögnin sem eru að koma frá þessu og þau eru við skoðum skemað á þessu hérna hérna á page og þá er þetta
structured text hérna sem bara með einhverjum blokkum. Þannig við getum sagt hérna að þessi hérna blokk má vera notuð til þess að búa til þessa síðu. Sjá, betur við, hérna. Þannig ég ætla að leyfa mér að búa til margar svona síður. Þannig ég ætla að búa til nýja síðu sem heitir bara ég ætla að gera þetta svona, ég ætla að fara svona og búa til nýja síðu hérna sem heitir bara forsíða. Þá sjáum við hérna hvernig myndi koma út ef ég myndi sér henni. Ég ætla að fara hérna og þá ég að nota þennan structured text sem leiðir mér þá að hérna setja inn svona. Ég get sett inn eitthvað CSS hérna. Ég get síðan farið hérna fyrir neðan og ég get inserta einhverju blokk og þá get ég inserta blokk sem image gallery og þá get ég valið myndir hérna. Þá ég að búa til inn í þessum hérna textaritli struktúrugögn sem ég get síðan birt. En svo get ég bara ákveða að þetta hérna ætti að vera einhvers staðar annar staðar eða eitthvað fyrir ofan þetta eða neðan þetta og þá get ég bara skrifað eitthvað hérna og nú brýtir þetta líklegast allt hjá mér því ég fyrir hérna og þá þetta hérna að sækja bara eitt basic query nema nú erum við komið með mörg. Þannig að ég fyrir núna að reloada þessum svona. Ok, það eitthvað kassi í gangi hérna sem að núna hún kompila og byrtist, já ok, þetta virkar. En það getur líka að sé hvað gerist ef við tökum þetta núna hérna inn í þetta, nei, wow. Tökum þetta út í bili. Svona. Við fáum núna title á forsíðuna en ef við segjum order by created at ascending þá fæ ég fyrri. Þannig að núna ég komið með báðar þessar færslur eru til og ef ég segi þá ekki svona heldur all pages þetta út hérna og þá getur ég fengið lista af öllum síðunum mínum eða ég get sagt page slug eitthvað ID hérna þá getum við farið hérna og ítt á þetta, þá getum við séð page record, þá getum við séð alla reytina hérna og séð hérna ok, ID title það ekkert svona slug sem við getum notað þess að vera með skástrík forsíða, skástrík suam, denig eitthvað en þá getum við haldið áfram að fíkt okkar áfram í þessu. Þetta var nú skemmtilegt. Þannig að þarna hægt að halda áfram og breyta þessum queryum og ef ég myndi vilja til dæmis geta sótt hvaða síðu sem þá get ég farið inn í þetta hérna og breytt þessu hérna þannig að ég fái dýnamist heitið á slugginu, ég þurfti að ákveða hvað verður sluggið og þá get ég farið hérna og náði í gegnum parametrana á síðunni hvað sluggið og reynt að finna þá síðu með því að breyta síðan GraphQL queryunni yfir í að taka inn eitthvað variable og þannig byrt fleiri síður.
taka smá pásu.